Lamun kita la, la banar aja. La, enggan situ aja kita, ujar orang bahari, kita ini masuk di dalam huruf lam jala. Arti masuk di dalam lam jalalah kadanya nang itu pang. Artinya ditulis lam jalalah tu kulilingakan di awak, sorang di dalamnya balukup, kadanya nintu pang. Artinya la itu kan wujud kita kada asli, artinya khayal. Lamun khayal itu adalah bendanya. Nah, ini selamatan sudah. Apabila sudah masuk di dalam la situ, selamat. La kita. Habis ya. Tuhan nang manulungi, amun urang nang manulungi, nah, kitanya nyaman. Nang manulung itu siapa dulu? Tuhan. Bisakah Tuhan basifat uyuh? Mus. Nah, tapi kita ni rajin lengah. Kada ingat ya kalo? Kada ingat nang ditulungi urang, kada ingat. Kada ingat. Nah, kada ingat lawan ditulungi urang, kada ingat. Pabilanya kada ingat lawan ditulungi urang, antara dua nih. Wa imma sorong sarongonan, luput banar sudah. Atawa kosong lalu, luput jua. Luput jua kosong lalu. Maka nang terbanyak, nang terbanyak nang mana? Nang sorong tadi. Nang sorong itu nang banyak. Ananiyun, ujarnya urang tasawuf. Ahli dakwa, katuju mangaku. Nah, ya itu. Maka di sini ya nang jar Quran, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Nang tabanyak urang ini musyrik. Musyrik nang banyak, nang banyak musyrik, Tuhan nang madahkan banyak musyrik, napa lagi? La ilaha illallah. La nitu kadanya nang dibaca aja pang. Kalau dirasuk, dirasuk, ujar urang bahari, limbah ditutuk disarakai. Artinya limbah dituntut, pakai. Itu. Garing, penyakit mah. Datang di mana garing nitu? Hah? Datang di mana garing? Makan koler aja. Nah, iya, di sini syiriknya nih. Di sini syiriknya. Apa memberi bekas kurang makan itu? Memberi bekas kah kurang makan itu? Nah, di sini syiriknya. Qul kullun min indillah. Kalau ujian iman ni kan bah sedikit banar, sedikit tageser ya am dah. Nah, itu. Bak baik. Itu kalau baik nah kisahnya. Kalau unda makan taatur jar. Makanan pulang nang membaikakan. Garing musyrik, baik musyrik jua. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Kita pikirakan ayat Tuhan itu nah. Banyak banar nang musyrik jar Tuhan, pikirakan nah. Apa sorong termasuk nang banyak nitu kah? Kada usah mikirakan urang, sorong aja nih termasuk nang mana. Sorong tu masing-masing, nang laki, nang bini, nang anak, mintuha, minantu, ipar, maruai, sama-sama masing-masing mikirakan diri nih, napa sorong ini? Musyrik kah, mukmin kah? Tuhan maulahkan tangan dua, ya kah? Wajib dibasuh keduanya. Ya kah? Kada ngalih karena nang manulungi membasuh siapa? Ya sidin jua. Ya kalo? Nah, kanyataannya sidin manulungi, iya nang sebelahnya nini nah, jar mencocori, itu kanyataan banar aja. Kada lamun nang ini nang Tuhan, kada. Yadullah fauqa aidihim tah, iya nini, yukhrijuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu, yukhribu, apa? Ada kalo itu nang kisah nang bi aidihim wa aidil mu'minin, ada kalo itu nang Tuhan tamahancur musuh dengan parantara tangan urang baiman. Nah, itu, ya kah? Nah, itu artinya parantara di situ kanyataannya. Paham kata? Hakikatnya Tuhan jua nang mahancur, kanyataannya tangan urang nang baiman. Jadi urang nang baiman ini tangannya digunakan gasan mahancur nang munkar-munkar nitu. Nah, itu. Paham kah sudah berataan kah? Tunggu perintah. Apabila ada perintah dari presiden jihad, hanyar kita berjihad. Lamun tidak ada perintah, jangan memulai dulu. Tunggu. Atau wakil presiden kena nang maumumakannya jihad, baru jihad. Jangan dimamulai jihad, pasukan jihad, jangan dimamulai. Sudah disampaikan? Sudah. Balajar dulu mun handak jihad nitu. Nang kaya apa jihad nitu, siapa nang memimpinnya, siapa nang menyuruh, ya kalo, napa niatnya, ya kalo. Mun salah niatnya, mati sakit. Adanya mati sakit. Pang. Urang umpat bajihad, bapadah jago, lalu mati, neraka. Karena di hatinya itu rasa napa? Rasa jago. Di situ salahnya. Jadi balajar dulu, mun handak jihad itu balajar dulu. Paham lah? Sudah ulun sampaiakan. Kita ini wajib menyukuri keamanan. Keamanan itu kan nikmat daripada Allah Ta'ala. Wajib menyukuri, menjaga artinya. Jangan kita ini merusak keamanan. Mun merusak keamanan tu berarti kada menyukuri lawan keamanan. Ya kah? Nah, ini. Matinya pang lamun gawian tu menuntut ilmu baibadat, bah nuntut ilmu baibadat, aman. Sabab kadada pikiran nang lain. Pikiran nang cara bakalahi tu kadada. Urangnya pikirannya mangaji, baamal, mangaji, baamal. Tu ja pikiran urang tu. Kadada cara bakalahinya. Didikannya pulang di hati takutan pulang. Takutan pulang. Urang takutan tu mau lah bakalahi. Nah. Ar-rabi'u mashu syai'in wa in qalla. Nang kaampat daripada rukun udu nang enam. Pertama, baniat di hati pas waktu banyu takena juzu muka. Nomor dua, mambasuh mukanya. Nomor tiga, mambasuh tangan sampai dua siku. Nomor ampat, manyapu ninya lah, ya kan? Mashu syai'in wa in qalla min basyarir ra'si. Manyapu bukan mambasuh, manyapu. Perbedaan antara basuh dengan sapu, apabila dikata sapu, maka banyunya tidak mangalir. Pabila banyunya mangalir, ngarannya mambasuh. Itu perbedaan. Mal farqu bainal mashi wal ghusli? Nah, iya kah? Jawab. Perbedaannya, pabilanya mangalir, ngarannya mambasuh. Pabilanya kada mangalir, ngarannya manyapu. Kapala ini wajib disapu. Sebukuan kah manyapu kapala? Kada. Wa in qalla, sekalipun sedikit. Sebab syai'in tadi. Mashu syai'in, sedikit aja. Nah. Min basyaratir ra'si, tapi kulit kapala. Bagus jua kapala ni bakulit. Takanya kada bakulit, bah, tulangnya kelihatan. Kal bayadhi alladhi wara'al udhun, seperti putih, arti putih di sini nang kadada tumbuh bulu, putih ngarannya. Nang di atas kapala talinga. Ini nah talinga kita nah. Ada kalu sini nah, nang kada babulu ada kalu. Di sini aja kita sapu, ambil banyu sedikit, cup, sedikit aja banyunya, sapuakan aja sini nah. Cukup aja sudah. Ya kan? Indah macul surban nah, indah. Nah, ha? Jadi ja sudah minta. Nah, ambil banyu. Guru bahari mintu, mun mintu pang jar. Soh kah? Soh jar kok. Mana banyunya jar guru? Bah, kalah banar aku, ada kalah banar. Nya mintu aja lah, jar. Jadilah napa-napa nang guru bahari itu ingat. Guru tu kadang-kadang baulah loco jua supaya hati itu gembira. Apalagi jam 11 nitu nah, belajar jam 11 ngantukan sudah kah. Jadi lalu ada lolocoan nitu guru bahari. Mudahan guru kita ni ridho lawan kita. Guru-guru kita ni ridho lawan kita. Mun guru kada ridho lawan kita, katulahan. Kita ni masuk neraka berataan. Naudzubillah min dzalik. Nang paling takutan banar kita ni lah murkanya Allah, murkanya guru, murkanya ibu dan bapak. Takutan banar kita itu. Takutan banar. Apalagi, au min sya'rihi, atawa bulu kapala. Arti bulu kapala tu bulu nang kada kaluar dari batas kapala. Lamunnya rambutnya panjang, lalu ditarik kaluar dari batas kapala, mambasuh bujur nang kaluarnya itu kada sah. Aw min sya'ratin minhu, napa tianya? Atawa sabuting aja rambut, tapi daripada batas kapala jua rambutnya. Pahamkah? Nah, itu. Lil ayati, karena ayat, famsahu biru'usikum. Ma'a ma sahha. Nah, lamun ayatnya famsahu biru'usikum, sapu olehmu segala kapala kamu. Sebukuan kada? Hah? Sebukuan. Tapi Nabi Muhammad melaksanakan cuma sebahagian. Wayah-wayah. Wayah-wayah Nabi sebukuan. Pahamkah? Karena Nabi menggawi dua macam ini, lalu kaul dua jua. Ujar Syafi'i, biar sedikit aja kepala disapu. Ujar Maliki, sebukuan. Nah, pahamkah? Sebab tingkah laku Nabi langsung jadi putusan hukum. Muntung Nabi samunyaan jadi hukum. Maungut, maungut Nabi Muhammad nah, artinya bediam, jadi hukum. Ungutnya Nabi, pendernya Nabi, tingkah lakunya Nabi, samunyaan itu ngarannya hadis. Atawa samunyaan itu ngarannya sunnah. Jangan salah paham arti hadis tu pender, jangan. Diam sidin pun hadis jua, laku tingkah sidin pun hadis jua. Paham kah? Jadi urang ahli sunnah itu malaksanakan pender Nabi atawa diam Nabi atawa kerjaan Nabi. Nah, nang paling alim banar masalah ini ulama hadis. Alim banarnya. Urang muhaddisin tu alim banarnya masalah Nabi ni nah. Kemudian, ma'a ma sahha min mashihi sallallahu alaihi wasallam li nasiyatihi wa ala imamatihi. Nabi Muhammad kadang-kadang manyapu cuma bumbunan aja. Kadang-kadang Nabi Muhammad manyapu cuma di atas surban aja. Tapi banyunya sampai ka pun, ka kapala bisa, ka rambut bisa, ka kulit bisa. Di atas surbannya, pak, di banyunya andak ya sini. Sudah aja, cukup aja sudah itu. Artinya pina enteng, memang agama Islam ini enteng. Ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Apalagi nang sudah tuha-tuhaan ini bapanyakitan pulang, jangan babara-barat lagi. Bujuran nah. Jangan handak babara-barat lagi, karena kita itu kaya ini kan baratnya agama Islam ja nah, lalu mendustaakan jadinya, padahal sebujurannya kan. Iya, ujar arwah kai Haji Abdurrahman Siddiq Sapat tu tulisan sidin ada. Waktu sidin tu sudah handak baranai tah, jar sidin, hamba jadi mufti sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba bahuma sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba bakabun sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba tarima tamu sekian tahun, hasilnya rugi. Hamba saruan ke situ kemari, hasilnya rugi. Sakarang hamba sudah uzur, maka hamba lepas seluruhnya karena uzur. Harap maklum. Lalu tekan di bawah, Al-Hakir Haji Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari, Mufti Andragiri. Tulisan tangan sidin sorang. Kai Mat Nur mintu jua. Ya kan? Asalnya jadi apa? Tahu ya, jadi apa? Pangulu dan sebagainya macam-macam. Ampih. Bahuma ampih. Itu ini kada lagi. Ya kan? Menulis, menyalin kitab, kitab-kitab kada lagi. Mawapak balakang urang kada lagi. Baelang kepada Guru Saman Mulia. Alhamdulillah maneh. Salawas balu, sagala-galanya lunggar. Artinya pas sudah dilapasi, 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 nyaman. Itu artinya. La haula wala quwata, itu ngarannya balapas diri. Itu ngarannya sigot taberi balapas diri. Apalagi jar sidin tadi, Rasulullah kadang-kadang manyapu di bumbunan, kadang-kadang di atas surban. Wa innama yujzi'u mashu sya'rir ra'si in kana dakhilan fi haddi. Nang soh, wa innama yujzi'u, hanya saja yasihhu, soh, menyapu itu bulu, anu, rambut kepala apabila ia si rambut tadi termasuk di dalam batas kepala, ya kan? Nang kaya mapa, bihaitsu la yakhrujul mamsuhu anir ra'si bil maddi min jihati nuzulihi min ayyi janibin kana, yaitu dengan sekira-kira tidak keluar yang disapu itu daripada batas kepala dengan diulur dari jihat turunnya, dari mana pun jihat. Diulur ke hadapan sini, tetap batasnya batas kepala. Dikakananakan, kakiriakan, kabalakangan, tetap kada keluar dari batas kepala, maka di situ menyapu boleh. Tapi apabila keluarakan di hadapan, kada keluar dari batas kepala. Pak dikakananakan keluar, kada boleh. Nah, itu. Wa yujzi'u ghasluhu wa balluhu bila karahatin. Ada pertanyaan. Kalau nang wajib tadi manyapu, lalu urang handak mambasuh pang. Kan basuh tadi mengalir kalu banyunya. Inya nang jadi ada pembicaraan buntungnya mintu. Di negeri Arab itu banyu ngalih. Jadi urang te ada nang manyapu aja, maimit napa? Banyu. Ada nang handak mambasuh sakali. Andai kata dibasuhnya, kada makruh jua. Wa ballahu, sampai jutut. Nah, kada tahu am ikam. Artinya balla artinya mambasahi, ya jutut. Hah? Bahasa napa tu? Bahari. Bila karahatin, kadada makruh sama sekali. Walaisal udhunani minhu, bahasa pulang. Bukan dua talinga tamasuk kapala. Jadi artinya lah muha, muha jua. Kapala, kapala jua. Talinga pang? Talinga jua. Bukan talinga tamasuk kapala, bukan talinga tamasuk muha. Ini, talinga, talinga jua. Hah? Ada hadis wa khabaru, bermula hadis. Al-udhunani minar ra'si. Itu hadisnya. Ujar Nabi, dua talinga itu tamasuk kapala. Min litab'id, artinya tamasuk. Khobar itu wa khobaru dhaifun, yaitu dhaif. Nah, artinya kada kawa diulah jadi dalil. Ha, kita. Kanapa jadi dhaif jar? Jangan digaduhi lagi. Kangalihan mancarii pulang siapa rawinya, napa anunya gawian rawi nitu. Kangalihan kita ini kan, jangan bangalih-ngalih. Mbah sudah dipadahkan urang dhaif, iya sudah. Limbahnya sudah khilaf, nini mambulihakan, nini kada mambulihakan, diam-diam ya sudah. Nang manggawi umpat nang mambulihakan, nang kada manggawi umpat nang kada mambulihakan, tuntung aja sudah. Kada usah, ya apa? Apalagi nang mambulihakan tu ulama jua, ulama bahari jua nah, nang manangati ulama bahari jua. Ya kah? Hati-hati, pabila pitua ulama kita hinaakan, hukumnya murtad. Oleh sebab itu, tasawuf kada mau umpat campur masalah khilafiyah. Karena itu bisa kita itu mahina kepada satu kaul nang mempunyai pendapat itu tadi. Bahaya caranya itu. Nah, al-khamisu nang kalima ghuslur rijlaini, mambasuh dua kaki. Ma'al ka'bain, basarta dua buku lalinya. Nah, lawan buku lalinya sekali lah. Nah, ini. Lil ayati, karena ayat jua, wa arjulakum ilal ka'bain. Wa huma, nang ngaran ka'ab, al-azmani an-nati'ani inda mafsilis saqi wal qadam. Ya kah? Mafsalayi kah barangnya bacaannya? Mafsalayi, ya kah? Dua cacupuan. Yaitu dua tulang yang tumbuh di pintangan dua cacupuan, apa sakta nih? Landau wal qadam, dan talapak batis. Ya buku lali ja kita. Lali lah, jangan lalai. Jadi batis lawan dua buku lalinya masuk. Lali, jangan lalai. Wa ma'a syuquqihima, dan lawan syuquq, napa kita, belahan-belahan. Ya kah? Dua batis. Batis ni ada babelah-belah, ujar urang bahari nang batis babelah-belah di bawahnya itu ngarannya kulipak tungkulan. Ha? Nah, itu. Kulipak tungkulan. Bah, itu padih banar mun kana banyu. Kulipak tungkulan ngarannya. Hah? Kulipak tungkulan. Nah, dikuyak sakit, digunting sakit jua. Kulipak tungkulan. Lamun sudah takdirnya panyakit kulipak tungkulan, nang kita pender ini masalahnya wajib dikenakan banyu jua. Mintu aja sudah habis ya. Kalu ya unda ja kulipak tungkulan, jadi unda kada wajib basuh batis. Iya jangan, napa padih banar jar. Nah. Wa ghairihima mimma marra, dan lain dari kulipak tungkulan, mimma daripada nang dahulu, marra napa, yaitu daripada sil'ah. Napa ya sil'ah ta? Butir, wa sa'arin, bulu, ya kah? Atawa ada lobang, atawa ada belahan, asal jangan dalam. Nah, itu ta. Itu nang ma marra ta. Fil yadain. Wa yajibu izalatu ma yudzabu fi syakki min nahwi sam'in. Dan wajib membuangi lebih dahulu sebelum membasuh kaki sasawatu benda nang dihancur dimasukakan ka bujur bebelahan batis. Nah, ini batis urang nih ada nang kulipak tungkulan tadi. Supaya jangan sakit, urang bahari itu lalu ditapali lilin. Lilin. Lain lilin nang cagar nang lampu tu lain. Ini lilin nang anu itu, nang di anu wanyi tah. Nang itu lamah kalo. Atawa nang sebutingnya lain pada lilin lagian. Anu sarang kalulut, tapalakannya ke situ. Nah, buangi dulu nitu berataan, hanyar basuh batis. Munnya kada dibuangi nitu, kada sampai banyu ke kulit, kada sah kena napanya, mambasuh napanya, batisnya. Buangi dulu. Nah, itu. Anu pang jar, sisik iwak, nah sama aja. Sisik iwak sama aja. Sisik iwak tu kan bisa berikit kalonya. Berikit kalo, nah, bisa di muha, berikit gitu nah, dua tiga buting. Bisa di tangan, ya kah? Bisa di batis. Nah, itu buangi jua dulu. Buangi dulu. Atawa nang rajin urang bagawi-gawi nang maanu listrik tah, atau maanu pipa banyu tah. Napa ngarannya nitu, lim kah? Nah, lim. Tangannya rajin tah ada kana lim nitu tah. Nah, buangi dulu limnya nitu. Ya kah? Buangi dulu. Nah, itu. Atawa di tangan misalnya ada rasa sakit-sakit tangan, lalu dipasangi koyo. Pacul koyonya, gatahnya ada tatinggal. Ya kada? Biasa ada gatah bakas koyo tu ada, buangi dulu pun gatah nitu. Buangi dulu. Nah, itu. Mun di balakang koyonya, handak mandi wajib, buangi gatahnya dulu. Nah, itunya bisa bak mandi itu nah, di balakang nih koyo bapasang, di balikat mandi wajib. Kada tapacul koyonya, kada ingat. Oh, kada ingat. Batuntung sumbahyang, maka jadi imam nih. Nggih, tuntung sumbahyang hanyar ingat. Pacul koyonya, basuh nang pintangan situnya. Niat manyambung mandi. Sumbahyang ulang. Diulangi. Makmum pang, biar aja diam-diam aja sudah. Jangan dipadahakan lagi. Jangan dipadahakan lagi, diam-diam aja sudah. Itu ada masalah di kitab lain. Walhasil kitab fikih ini banyak. Ikam kumpulakan aja fikih itu nah, 10 buting, andak di higa awak bantal 10 biji jua. Di kitab sini masalah banyu sekian, di sini ada tambahan, sini ada tambahan, sini ada tambahan. Rami banar. Rami banar tu pang asal waktu bujang. Kada nang mahaur-haur, kupi di higa lawan rokok, bah iya banar. Lagi ya. Mun kaini kaini, mun kaini kaini, mun kaini kaini, mun kaini kaini, mun kaini itu tah. Mun mati pang. Kena aja dulu. Pikir rami banar itu. Rami itu pang. Walhasil ujar guru-guru Kasyful Anwar, Allah yarham, agama Islam ni sasar kita anu mutalaahi, sasar rami hati kita. Rami hati, rami. Habis min nahwi sam'in, daripada saumpama lilin tadi. As-sadisu, nang kaanam, pahabisan rukun udu. At-tartibu, yaitu basusun. Nah. Ya. Kama zukira, bagaimana sebutan nang tadi. Itu tertib ngarannya. Nah, mulai dahulu tadi kan, basuh muha, bibir, lalu niat. Itu terus saja. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yatawadda illa murattiban. Nah, karena Nabi Muhammad melaksanakan wudu bertertib nang kaya itu tadi. Jadi kita ini kan nang tahu banar lawan Quran siapa? Rasulullah. Oleh sebab itu kita sudah karap kali membicarakan bahwa Rasulullah itu syarahnya Al-Quran, tafsirnya Al-Quran. Seluruh badan sidin itu jadi tafsir Quran. Nah, mata sidin, telinga sidin, semuanya jadi tafsir Quran. Jadi tafsir Quran. Jar urang bahari ta Quran bajalan jar ya. Padahal urang menulis kada bisa, membaca tulisan kada bisa jua. Ya kan? Nyata banar dasar Allah Ta'ala nang napanya, nah, nang maurusnya, ya kalo? Lamun inya menulis harat, membaca harat, anu kada nyata, Allah Ta'ala tu kada nyata, nang kaya inya, nang kaya becampur. Ini menulis kada bisa, membaca tulisan kada bisa, nyata banar Quran tu dari Allah. Ya kalo? Nah, urangnya mata kada melihat, bajalan tamara taundur, diangkat jadi presiden, nyata banar nang mamilih, nang maangkat tu Allah, nyata banar manusia cari nang lain aja nya. Ya kalo? Nah, artinya mun sudah Allah nang maangkat, hati-hati nang lain, jangan handak mahantak, nintu artinya. Wallahu alam. Unda kada tahu jua jar guru bahari. Falau qaddama udwan ala mahallih lam yu'tadda bihi. Nah, kan tertib tadi wajib kalo? Rasulullah nang betertib, ya kalo? Jadi kita menurut Nabi. Kada pernah Rasulullah baudu kecuali betertib. Lalu di situ memaham bahwa tertib itu hukumnya wajib. Lamun Nabi wayah-wayah bertertib, wayah-wayah kada, maka tertib itu hukumnya sunat. Nah, model sumbahyang malam. Bahanu Nabi keluar sumbahyang malam, bahanu dalam rumah haja. Lantaran kada tetap Nabi sumbahyang malam ini tadi di hadapan sahabat, lalu hukumnya sumbahyang malam sunat. Jakanya terus-terusan di hadapan sahabat saban malam, jadi wajib. Paham kah ikam? Nah, itu. Adapun basikat gigi, Nabi Muhammad saban kali handak sumbahyang basikat gigi, tapi sidin basuara. Jaka kada ngalih umat unda nih saban kali handak sumbahyang, jaka kada ngalih, jaka kada ngalih umat unda saban kali handak sumbahyang basikat gigi, unda wajibakan sumbahyang basikat gigi. Tagal ngalih. Nah, karena agama Islam tu tidak ada bangalih-ngalih. Wa ma ja'ala alaikum fid din min ngalihin, min haraj. Cuma kita ini lalu aja kita seteta kada sampat badapat Rasul. Nah, ini nang rugi banar kita. Sudah kaya itu jua takdir, sudah berjalan, kada kawa lagi. Iya nang lalu rindu. Asal cinta aja. Urang nih ada kecintaan, timbul rindu. Nah, minta. Bagi urang nang rindu ini, Rasulullah ada sudah baucap, "Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Innama ana faratun lakum." Kalau aku hidup, memang mahibur ikam. Ikam itu gembira dengan adanya aku hidup bersama-sama ikam. Bujur kada? Bujur kada? Hah? Bujur kan? Abah kita tuh ada di rumah, nyaman kalo kita. Uma ada di rumahnya, nyaman kita. Aku mati, ujar Nabi, itu pun kenyamanan jua bagi kamu. Nah, di sini nang ngalih kita memaham. Kalau sidin hidup itu menyamanakan kita, mudah aja memaham. Kalau sidin mati itu menyamanakan jua, kita kada mamahamnya ngalih. Iya disambungi sidin, "Innama ana faratun lakum." Aku jadi mati ini, aku menunggu ikam di dalam kubur masing-masing. Apabila ikam masuk ke kubur masing-masing, aku sudah ada menunggu di kubur masing-masing. Jadi ngarannya menjumput di lapangan terbang. Di lapangan nang balum pernah kita datang ke sana, juuk-juuk. Nah, itu ada burung ngarannya juuk. Nah, tatapaian putih, inya dasar juuk, juuk. Batarabang bahera. Juuk, juuk. Kada gampangan kam tambaian masuk. Mun kada tahu di lurung ini dimapa? Mun kada nang menuduhakan. Ya kalo? Mun kada ada nang menjumput, amun ada nang menjumput, batunggangan pulang mambawa kamari. Ya kalo? Nah, membawa kemari, membawa kemari nyaman kada? Nah. Iya nang lalu ujar Mungkar Nakir tah. Apabila sudah urang bulikan, datang Mungkar Nakir, tapi Nabi sudah hadir. Ujar Mungkar Nakir, nang di higa ikam nini nah, diutus kepada ikam dan kepada makhluk barataan. Ngarannya urang ni siapa? Mun ikam kawa menjawab pas, ikam selamat sudah. Nya kada tentu nang ditakuni tu, siapa Tuhan kamu, siapa Nabi kamu, belum tentu nitu. Bisa langsung nang ini nang ditakunakan. Ini siapa ngarannya urang ini? Kada nang basusun nang siapa Nabi, Tuhan nyawa, siapa nang, kada tentu itu susunan tu, kada tentu itu susunan tukang talakin aja membawa, membaca. Dan itu fa iza qila jua, lamun ditakuni urang. Artinya mun urang kada nakuni pang. Biasa nang ditakuni ini nang kada tahu. Amun sudah urang tahu badahulu, tahsilul hasil, manakuni sudah tahu. Guru tu ini mubtada habar, inya sudah tahu. Takuni sidin bulu katiaknya berapa. Lalu pada kada tahu ya bulu katiak. Mun nang tahu aja nya nakuni fa iza kalau tahu gitu urang. Nah. Nah, iya nang jar kita mangaji banar nang ini soal nini nah. Supaya alim bujur nang cara ditakunakan urang tahu bujur, mun tahu bujur mudahan urang kada nakuni. Mbah datang ka kubur lo bapaluk aja nah, ini nang saban malam Sanayan, malam Jumat, nang aku baca ala Muhammad, ala Muhammad, ya ini urangnya, nah, bapagut. Urangnya rindu banar sudah handak badapat. Ujar Mungkar Nakir, apa habar Kar? Ujarnya Mungkar, tasarahnya aja kira. Leres ikam pang wani pang lawan Nabi Muhammad nang badua ni kada wani, lawan Nabi Muhammad kada wani. Handak manakuni nang kada wani, iya nang jadi wajib mencintai Nabi labih dari mencintai nang lainnya. An-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim, daripada diri sendiri. Mencintai Nabi labih dari mencintai diri sendiri. Lamun kita mencintai diri lawan bini, mana dua cinta? Lebih mencintai diri dari bini. Buktinya, amun ada kapian, buka sarawanan nang bini tu lainnya nyuk-nyuk makanan, oke. Ya kalo? Ha? Nah, itu berarti cinta lawan diri lebih banyak daripada cinta lawan nang lain. Entah kisah lagi ya. Nya ndak asal diri unda aja. Lain tahu. Harta cari-carian, diri kemana cari jangan, ya kalo. Nah, namang dari ngasih diri, dimapa caranya? Nah, iya, ini nang dicari ilmunya nah, supaya bujur-bujur. Nya ada jua nang salah. Mencintai Nabi labih daripada mencintai diri. Lalu dipadahakannya Nabi itu kodim. Nah, itu nang sasat. Hati-hati banar Nur Muhammad Kodim, Muhammad Kodim nene. Hati-hati banar nah, pabila mangadimakan Nur Muhammad, kafir di dalam Tuhfatur Roghibin tu ada, manduaakan nang qadim tu, manuhanakan ruhnya situ. Itu penting banar kam Tuhfatur Roghibin tu, kam Tuhfatur Roghibin. Bisi iman sadikitannya hanyar hancur, bisi Islam sadikitannya hanyar hilang, tatinggal. Lantaran salah sorang jua kada mangaji. Nyamannya sudah kitabnya ada bahasa Malayu pulang. Baca aja lagi, bisa ai situ. Kalau patut alih ke bahasa Inggris. Mbah supaya salamat urang Islam nang di Inggris. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tadi wudu kada batartib, lalu hukumnya batartib wajib jadinya. Oleh sebab itu kita ta bawirid nang panjang-panjang ini wayah-wayah haja, paham lah. Nah, sudah hafal barataan wirid nang panjang, nah handap-handap aja. Nang panjang itu masing-masing aja. Lamun terus-terusan nang panjang itu baimbai barataan, ada nang handak bahera, ada nang bisul marantan, macam-macam, iya kalu lah. Jadi ya ta kadang-kadang kaya itu tah caranya tah, ya kah? Asal manyampaiakan dulu nang panjang kaya ini caranya susunan, baitu lalu dipotong sahandap mungkin, ya kah? Nang panjang tadi dipadahakan pulang itu perseorangan aja, nang bajamaah nang handap aja, ya kah? Nah itu supaya nah, tadi itu, itu tadi tah. Memang imamnya jangan kauyuhan banar, makmumnya mintu jua, kasihan, ya kalo. Hah? Supaya jangan sampai model nang sunat jadi wajib jadinya, iya kah? Nah, itu tadi. Tapi lamun kita kada jadi hukum pang itu. Lamun Nabi Muhammad lo jadi hukum aja mun pina itu. Falau qaddama udwan ala mahalli lam yu'tadda bihi. Jikalau mendahulukan ia anggota atas tempatnya, didahuluakannya kada sah. Lam yu'tadda bihi artinya kada sah. Manyapu kapala badahulu, ya kah? Basuh tangan badahulu. Nah itu. Lamun mintu pang sama tangan. Basuh nang kiri badahulu, nang kanan badudi. Macam apa nih? Ya kah? Ya kah? Nah, ini kanan kedua, ini tangan keduanya ini tangan aja. Nah, lalu nang kiri badahulu dibasuhnya, nang kanan badudi. Urang ni patuh kiri. Kidal. Ya. Cuma Nabi kada bisa, jadi makruh. Nah, itu tah. Nah, itu tah, itu tah sudah tah. Tuh patut jua dicatat nih tah. Walhasil, masya Allah, sabuting masalah aja lebih baik daripada dunia dan isinya. Berapa buting masalah sudah nih? Nah, kada gampang. Nang mambaca, nang mandangar sama rata, basamaan. Munnya mati, nang mambaca atawa nang mandangar, mati dalam nuntut ilmu ngarannya syahid. Amunnya mati syahid, kada ditanya di kubur. Mun kada ditakuni di kubur, salah, salah. Nang kaya apa salamatnya? Seterusnya. Pabila di kubur ditakuni, kena di padang mahsyar dihisab. Ini penentuannya hisab kadanya di kubur sudah. Maka kita nih kadada bajauh lawan mati nini. Dan mati nini habis umur. Kalu pang arti mati nitu garing kada, mbah nang kada garing tak mati jua. Nah, kalu pang nang mati itu urang nang maisap rokok, ahli hisap. Artinya hisap rokok. Nang kada bisa barokok pang, babinian, mati jua. Jadi mati itu habis umurnya, kontraknya habis sudah. Kontraknya habis. Nah, itu. Hanyar misalnya matinya nih. Hah? Matinya nih kada selamat. Ya Allah. Ya, mudah-mudahan ya tadi. Wa imma membacaakan kitab, wa imma bakitab, wa imma mendangar aja, wa imma membantu aja. Apang sudah membaca kitab kada bisa, membawa kitab kada jua, mendangar kada kuasa jua, sibuk nah. Anu, membantu barang, menulungi barang. Nang keempat nitu tak. Nah, masuk aja sudah nitu, masuk nuntut ilmu jua. Artinya matinya itu syahid jua, syahid jua. Mulhaq nah, bisyuhada nah. Nabi Muhammad menunggu sudah. Nah, siapa laki-laki? Fa idza qila, fa idza jua pang. Fa idza qila laka ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in, faqul huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ja'ana bil bayyinati min rabbih fattaba'nahu wa amanna bihi wa saddaqna bi risalatih. Limbahnya menjawab, ini Nabi Muhammad. Bapaling Mungkar Nangkir tadi. Mungkar Nakir bapaling bulik. Ujar si tukang talakin, fa in tawallau, lamunnya bulik, faqul, baca, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa'lam ya undal. Ini nang mati ni undal ngaran. Annal mauta haq. Artinya mati itu sudah lawas saja. Wa anna nuzulal qabri haq. Babuat dalam kubur itu wajib. Hanya kawa pang di atas kubur aja. Babau banar ditanam. Wa anna su'ala munkarin wa nakirin fihi haq. Artinya, lamunnya tabalujur Mungkar Nakir kena manakuni. Nah, itu kada dusta habar nitu, bujur nitu. Nah, limbah itu, wa annal ba'sa haq, kena nyawa bangun dari kubur. Nah, itu menuju padang mahsyar. Wa annal mizana haq, batimbang. Wa annal hisaba haq. Nah, harta nyawa kena ditimbang. Ditakuni kena, di mana pakoleh, ka mana manggunaakan harta. Ilmu dipakai jua kah? Sebuting aja pertanyaannya. Umur, umur akan sebuting aja. Harta pang, di mana pakoleh, ka mana gunakan? Dua pertanyaannya. Ulun pakoleh badagang, mbah itu pang, ulun bagi-bagi nang wajib lawan nang sunat. Kena anu sudah. Di mana pakoleh harta? Mbahnya lengah urang ulun ambil. Ka mana gunakan? Ulun ulahakan ka masigit. Masigit. Atau minta, di mana koleh harta? Korupsi. Ka mana gunakan? Ka mana gunakan? Diulahakan bioskop. Martapura kadada kalo bioskop? Hah? Selawasan lah. Selawasan jangan ada. Malah bupatinya. Ini bupati nih. Bupati aja lagi nih, lah. Kita nih napa nih bupati aja, Kak? Ini kepala daerah kita. Abah. Halus aja awak tapi banyak bisi anak. Nah. Kemudian, pahabisan nang disambatnya. Pahabisan nang disambatnya tukang talakin. Tapi ini bisa pamulaan nang ditakunakan. Ini jawabannya bujur semunyaan sudah nih. Allah Rabbi, Muhammad Nabi, Islam dini, wal muslimin ikhwani, Ibrahim Khalil, wa ana istiqamatu ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Tuhanku, Nabi Muhammad nabiku, Islam agamaku, Ibrahim Al-Khalil itu abah agamaku. Nah, Quran kitabku, sumbahyang aku wajib, aku gawi, seluruh urang nang basyahadat saudaraku, dan aku memegang hidup dan mati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang di higa ikam ni pang siapa? Balalu ha, balalu ha manyirit. Balalu ha manyirit. Ai, baik rupa. Rupa. Harum banget. Ai, pakaian langkar banget deh lakonnya. Ya senyum pulang. Eh, siapa ngarannya nang nia? Sambat haja. Sambat haja, karena salamat takunnya. Eh, ini nabiku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini nabiku nang nia, nang nia. Adin tuah, jar malaikat Mungkar Nakir, kalau ditu, nam kana amil urus. Oh, disilahkan, anu, guring haja, andika seperti guring pengantin baru. Ada nang maangkat tangan, Mungkar Nakir tu urang Alabiu aja kada, ini bahasanya bener. Nah, ini, nah, yang kita mudah-mudahan, nah. Ada nang lain bulikan berataan. Nang tukang taraki, nang tukang taraki kulawarga habis, kita sarongonan tatinggal. Nabi Muhammad nang nungguinya. Ini ujar sidin, "Innama ana faratun lakum." Aku badahulu mati ini manunggu ikam, manjumput ikam. Nah, ya, nah, ya. Kita ini dibari Tuhan, artinya hidayah, ilmu dulu, cara-cara mangasihi Nabi labih dari nang lain, makai pulang. Sehingga kita ini disebut di dalam kitab itu, yaitu makam fana fi Muhammad. Apalagi jarnya. Walau ghasala arba'ata a'dha'ihi ma'an irtafa'a hadas wajib apa? Jika ia membasuh ampat anggota udunya sekaligus, niscaya yang terangkat hadas, terangkat hadas mukanya sahaja. Ya kan? Sabab, ya kan? Sabab kadada. Wa yakfi wujudut tertib takdiran. Dan cukup tertib itu wujudnya takdir seperti urang nang banyalam ka dalam banyu sekaligus inya itu. Sekaligus niatnya itu sekaligus, tertibnya sekaligus saja. Ya kan? Nah, itu. Ini baudu dalam apa? Dalam banyu. Falau ghotasa, ghotosa, jikalau banyalam ia, nawiyan, hal keadaannya baniat udu, beimbel lawan banyalam nitu. Banyalamnya beimbel lawan baudu, niat baudu. Walau fi ma'in qalil, sekalipun banyunya kada sampai dua kolah. Kama marra, sohha udu, sohha udunya, wa illam yamkus zamanan yumkinu fihi tartibu. Walaupun limbahnya banyulup, babangun, naik ke atas, sudah tertib, termasuk tertib sudah. Nah, ini handak udu nang cepat ni lah, cepat ni lah. Inggih. Iya, karena bangsa mengirim duit dengan jalan bank BCA. Oh iya, Hadramaut kam fikihnya gampangan pang, ini umur aja lagi nah. Panjang kah umur, landang kah, rami kena sambungannya rami lagi. Walau wa ilam, habislah. Au aghfala lum'atan min ghairi a'dha'il wudu. Lihusulihi taqdiran fi awqatin latifah la tadhharu fil his. Atawa malupaakan ia sejumput daripada selain daripada anggota udunya, itu pun tetap artinya udunya sah. Karena hasilnya tertib pada takdir di waktu nang sebentar. Tidak nampak ia pada penglihatan. Wa kharaja bi qatsin, keluar dengan benyalam, ma law ghasala asafilahu qabla a'alihi. Membasuh dulu anggota nang di bawah, hanyar benyalam. Nah, itu lain urusan. Nah, itu kada sama hukumnya. Fa innahu la yujzi'u, kada sah itu. Li adami tartib hissan hina idzin. Karena batis nang bedulu, ya kan? Wa yasqutu wujubuhu an muhdisin ajnaba. Dan kada diwajibakan tertib dari urang nang berhadas dengan junub, ya kan? Nah, itu. Nah, nya mandi pang itu, ya kan? Nya mandi kalo? Nah, mandi. Jadi bila nya mandi, udu tamasuk, ya kalo? Tamasuk sudah di situ. Urang mandi itu kan udu tamasuk di mandi situ sudah. Wa min samma law ghasala junubun ma siwa a'dha'il wudu summa ahdasa lam yajib tartibuha. Jikalau mambasuh urang nang junub selain dari anggota udunya aja, lalu inya bakantut, kada wajib tertib. Wa tajibul muwalat fi wudu'i daimil hadas, wajib baturut-turut pada udu urang nang senantiasa berhadas. Misalnya urang nang kancing kada lampias itu, udunya wajib muwalat. Arti muwalat itu, kalau kita mambasuh muha, karing banyu, karing banyu nang di muha, sudah kita mambasuh tangan. Jangan sampai karing banyu nang di tangan, sudah manyapu kapala. Balum karing sapuan kapala, sudah mambasuh batis. Mintu, ya kah? Itu arti muwalat di situ. Lantaran urang, lantaran hadas. Namun kada daimul hadas pang, kada wajib muwalat, cuma sunnat aja. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. وقد انكشف ذلك. Situ jua kah? لذوي القلوب انكشافا أوضح من الإبصار بالعين. وسبيل قلع حب الدنيا من القلب سلوك طريق الزهد وملازمة الصبر والانقياد إليهما بزمام الخوف والرجاء. ما ذكر من مقامات التوبة والصبر والخوف والرجاء هي مقدمات لوقوع سببها أحد ركني المحبة. Kita hidup di dunia ini, nang penting adalah lebih dahulu mengenal Allah. Karena mengenal Allah itu menimbulakan cinta. Nah, cinta kepada Allah ini menimbulakan kelezatan. Nang paling lezat tidak ada lain daripada lezatnya, lezatnya makrifat. Di dunia, di kubur, dan seterusnya sampai ke dalam surga. Samunyaan kenyamanan itu andaknya di dalam, nah, itu. Ya kan? Karena makrifat ini menimbulakan cinta. Urang nang cinta lawan Allah, hatinya kadada duka cita. Karena apa? Karena Allah kada pernah hilang. Kada pernah bersembunyi. Kada pernah berubah. Ya kan? Lamun kita mencintai nang bisa berubah, cinta kita napa? Kesenangan kita obah. Ya kalo? Nah, ini. Jadi makrifat kepada Allah menimbulakan cinta. Cinta itu menimbulkan lezat. Nah, itu. Nah, itu. Si cinta ini untuk kuatnya yaitu dua aja. Pertama, kita memutuskan di hati kita akan dunia yang sifatnya dunia itu menjadi penghalang. Ini baputing nih, dunia nang jadi penghalang. Lamun dunia nang jadi wasilah, artinya jadi alat, jadi alat makrifat, itu lain masalahnya, itu lain masalahnya. Nah, jadi nang mana nang mahaurnya aja tah, nah, itu aja nang dilapasi, nang kada mahaur jangan. Nah, itu sebuting dulu caranya. Nah, dan caranya malapas ini dipadahakan pulang oleh sidin, wa mulazamatus sabri. Musti kita itu sabar nang, sabar nang mulazamah itu terus-terusan sabar. Ya kah? Ya kah? Nah, itu terus-terusan sabar. Wa huwa takhliyatul qalbi an ghairillah, wa awwaluhal iman billah wal yaumil akhir wal jannah wan nar, summa yatasya'abu khaufu war raja, wa yatasya'abu minhuma at-taubah was sabru alaihima, summa yanjarru dzalika ila zuhdi fid dunya wa fil mal wa fil jah, wa kulli hududid dunya hatta yahsula min jami'i taharatul qalbi an ghairillah faqat. Kalau orang sudah kenal bahwa Allah Ta'ala itu sugih, sugihnya sugih banar, pamurah, pamurah banar. Ya kah? Bahkan kekasugihannya dan kepamurahannya itu kita merasakan pulang, ya kah? Allah Ta'ala itu sifatnya berkuasa, kekuasaannya kadada batasnya, malah kekuasaannya itu kita merasakan bantuannya, garak kita hasil daripada nang kuasa, diam kita daripada hasil daripada zatnya nang kuasa jua, ya kah? Samunyaannya ya kan hasil daripada kudrat iradatnya, ya kalo? Kita rasaakan itu tadi. Apabila kita mau memikirakan ke sini, nah, insya Allah kita itu sudah cintanya ke Allah aja. Nah, dengan adanya memikirakan itu, cinta kepada Allah, nang lain dari Allah ini kurang cintanya. Kecuali nang lain ini adalah termasuk pembantu untuk kita kepada Allah. Nah, itu. Nah. Kemudian, hatta yattasi'a ba'dahu li nuzuli ma'rifatillah wa hubbihi fi. Fa kullu dzalika muqaddimatu tathhiril qalbi wa ahadu ruknayil mahabbah wa idza syara bi qawli ta'ala salam, at-tuhuru syatrul iman. Nah, inilah hadis Nabi bermula menyucikan itu separuh iman. Suci di dalam, suci di luar separuhnya. Jadi suci di luar, ya nang tadi, nang fikih tadi, nang istinja, wudu, mandi, itu suci di luar itu. Suci di dalam mencintai Allah aja. Itu suci napa? Di dalam. Sempurna iman sudah. Kama dzakarna fi awali kitabit taharah, fi awali kitabit taharah, li quwwatil mahabbah, quwwatu ma'rifatillahi ta'ala wa ittisa'uha wa ittila'uha 'alal qalbi, wa dzalika ba'da tathhiril qalbi min jami'i syawaghilid dunya wa alaiqiha, wa alaiqiha yajri majra, wa alaiquha yajri majra wad'il bidri fil ardi, ba'da bidri fil ardi, wa syatrus tsani, summa yatawalladu min hadzal bidri syajaratul mahabbah wal ma'rifah thayyibah. Nah, ini nang kedua daripada dua sabab yang membawa kepada kuatnya cinta, yaitu menambah-nambah ilmu makrifat. Ilmu makrifat itu ditambahi. Jadi sesudah kita itu memutuskan di hati kita akan urusan-urusan nang mahaur, urusan-urusan nang mengganggu, nang mahaur itu diputus. Sesudah itu, lalu kita itu duduk mengaji ilmu makrifat. Nah, dua inilah sabab nang memperkuat mahabbah kepada Allah. Mintu. Lalu dengan adanya dua itu, lalu kelezatan hati kita di dunia meningkat luar biasa. Nah, itu. Mati pang, mati pang lagi. Berapa dalam kubur lawasnya? Bertambah terus sehari, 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 sehari itu bertambah nyaman terus di kubur. Nah, minta. Seperti arwah Haji Sulaiman, anak Haji Abu Jirrin, mendatangi lawan adingnya Haji Hadijah, bininya Haji. Bininya dalam mimpi. Haji Hadijah ni hidup lagi bamimpi badapat Haji Sulaiman. Sulaiman. Nah, ujar Haji Sulaiman, pabila lagi Dijah nyawa? Nyawa ni pabila lagi mati, nyaman banar dalam kubur. Nah, kada lawas maninggal Haji Hadijahnya. Nah, itu semuanya hasil daripada makrifat nang di, makrifat nang di, maka di dalam kubur merasanya nyaman. Itu tadi. Wa hiya al-kalimatu thayyibah allati daraballahu, thayyibah allati daraballahu, dan kalimat yang thayyibah, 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 fis sama. Wa ilaiha ma'ali, wa ilaiha isyarat qauli ta'ala, ilaihi al-kalimut thayyib, ayil ma'rifatu wal masalih rafa'ahu fal amal salih kal jamal li hadhil ma'rifah wa kal khadim. Wa innamal ma'rifah amal salih kullu fi tathhiril qalbi awwalan minad dunya, summa idza mata taharati fal amal illa li hadhil ma'rifah. Jadi ringkasnya, kalimah la itu artinya kalimah babarasih. Nah, la itu kalimah babarasih. Sasudah babarasih, lalu kita mengenali Tuhan. Itulah kalimah illa. La, la kalimah babarasih, tathir. Illallah kalimah bapakaian, takhliyah. Bapakaian, tahliyah bapakaian. Bapakaian dengan makrifat. Nah, itu tadi. Lalu baamal soleh ini adalah kita itu, adalah kita itu, untuk kita itu meninggalakan urusan, urusan. Bah waktu kita bawirid nitu kawalah baurusan dunia? Waktu bawirid kawakah baurusan dunia? Hah? Hah? Sumbahyang kawalah baurusan dunia? Kada kawa, waktu sumbahyang tu kada kawa baurusan dunia waktu sumbahyang. Nah, amal soleh, amal adalah anu sebagai benteng untuk kita jangan terpengaruh dengan urusan nang mahaur-haur tadi. Urang pun urusan keduniaan kada wani lamun melihat kita rahatan sumbahyang. Misalnya kita rahatan sumbahyang, datang urang handak managih, ujar urang itu, "Kena dulu tuntungakan assalamualaikum dulu." Kada baadab kita managih urang rahatan sumbahyang. Nah, ya kalo? Maling pun handak bacacuntan malihat sidinnya sumbahyang, kada jadi manyuntan. Sakalinya sumbahyang terus sampai parak subuh, jar maling kada medai sidin sumbahyang. Sepaknya sakalinya lampu sidin, lampu, lampu sidin banar haja nah, palihat maling sidin nang sumbahyang. Padahal lampu banar haja, lampu urang bahari baandak di atas napa, dadampar. Siapa urangnya? Haji Abdul Qadir, abahnya Haji Seman Komplek. Seman Komplek. Nah, itu ternyata. Sidin guring, lampu sidin tu palihat maling, sidinnya nang sumbahyang. Jadi maling naik ke rumah sidin kada wani manyuntan. Sampai parak subuhnya kada medai ini mun sidin sepaknya ya. Sakalinya lampu aja. Bari sepak, bari sepak. Mamarai ka bujur napa kamar. Nah, sakalinya kamarnya bakunci pulang. Diketoknya tabuka kunci kamar, diketoknya aja. Daripada maling, daripada maling tah. Ada ilmu napakah? Tak diketoknya tabuka. Ada peti besi pulang, ketoknya tabuka pulang. Lo maambil harta tadi, amas tadi, intan tadi. Nah, itu lalu keluar pada rumah situ sampai di pelatar. Nah, melihat papan. Papan ada. Duduk di atas papan itu. Nah, banyu hibak, banyu hibak, banyu dalam. Jadi inya ni papan tadi diulahnya jukung, nah, inya sambil mangayuh. Bakayuhnya sambil manyinjin-nyinjin. Artinya hasil maksud sampai subuh, sampai subuh. Palatar laut sidin. Palatar laut sidin aja situ-situ jua. Nah, subuh, nah, subuh. Di situ-situ jua. Lalu maling tadi bedua. Lalu inya masuk. Masuk ke perumahan, lalu batiharap badadua. Nah, palihatnya banyu, bakunyung, sakalinya takunyungi peceran. Tunji Abdul Qadir itu bangun. Ujar anak buah sidin, kita kamalingan, eh, jangan gaduhi nitu, sumbayangan dulu subuh. Tuntung sumbayangan subuh bajamaah. Bah, lakasi bah, kai, lakasi kai. Kada usah gaduhi nitu, kita bawirid dulu. Sajaliah dulu, tarekat Sajaliah dulu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sajaliah, illallah, Sajaliah. Nah, lamun Naqsabandiyah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kaya itu aja nih. Nya Sajaliah nih. Batuntung boleh habis ya sudah. Nya handak melihat ke malingnya, ayo giringi unda. Pak ke dapur, dibungkar ya, anu. Ulin anu nih, ulin palatar dapur. Sakalinya nang ibarat buaya badudua. Eh, jar sidin, nang, angkat kepalanya, mang, minta ampun ulun guru ai, jar. Nah, bawa kemari jar sidin barang unda. Tu di luar katanya. Diambil sidin, unda bari ja lawan nyawa nah, ini unda mambari lawan nyawa nah, mambari halal. Kiauakan kawal nyawa nang baampat, nang babarapa malam kemari kada malihat rumah unda, kiau. Ko tahu, jar. Ko tahu, jar. Hai kiau suruh kamari, unda handak mambari. Datang. Bari sidin, bataubat, mangaji lawan sidin. Siapa urangnya kada boleh sambat. Nah, muridnya Abdul Qadir ini Datu Apip, yaitu Datu Landak. Nah, tuntung mangaji dalam pagar, bulik ke Kampung Malayu, batungkat. Kada kalihatan Abdul Qadir buliknya. Nang kalihatan cuma anu mencelang tungkat tadi dan babunyi teng, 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 iya banar pedang samurai. Jadi ujar nang tuha, nya tahukah, itu kadanya hantu pang, itu si Kadir bulik. Nah, anak sidin guru saman komplek. Nah, itu urang bahari, anu kaya itu. Jadi la ilaha itu kalimah babarasih daripada nang lain. Artinya nang mahaur tah. Illallah hanya mangaji makrifat kepada Allah aja. Baamal amal solih, bawirid-wiridan itu adalah sebagai maisii waktu supaya jangan sampai masuk dunia-dunia nang mahaur tadi, ya kan? Selama kita bawirid itu dulu kada terganggu dulu urusan dunia, kada masuk dulu. Nah, itu tah. Ujar sidin dalam kitab sini, nah, fala yurad al amal illa li hadzal ma'rifah wa amal ilmu bi kaifatil amal fa yurad bil amal. Adapun ilmunya wirid, kan wirid itu kan kita nuntut ilmu dulu. Wirid itu nuntut, kalau wirid itu nuntut, jar kalau wirid itu pertama belajar membacanya, ya kalo. Nah, itu. Nah, itu samunyaannya cagar dipakai. Fal ilmu huwal awal. Jadi ilmu ini tetambaian dan ilmu jua pahabisan. Jadi pertama ilmu amal, kedua ilmu makrifat. Nah, itu ya. Sama aja, nah, itu ya. Sama. Wa innamal awal ilmu muamalah, wa gharadul muamalah shafaul qalbi wa taharatu liyattadiha fi jaliyatul haq wa yatazayyanu bi ilmi ma'rifah wa ilmu mukasyafah. Nah, jadi nang kedua ilmu ma'rifah, yaitu jelas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma hasalat hadzihil ma'rifah tabi'athal mahabbah. Pabilanya sudah sampai ma'rifat, pasti cinta. Nah, itu. Bid darurah. Pabilanya cinta, hilang duka cita. Kama anna man kana mu'tadilal mizaj, idza absara jamila adrakahu bil ainid dhahirah, ahabbahu wa mala ilaihi, wa mahma ahabbahu hasalatil ladzah, fal ladzah taba'ul mahabbah bid darurah, wal mahabbah taba'ul ma'rifah bid darurah. Wa la yusilu ila hadzihil ma'rifah ba'da inqita'i syawaghilid dunya anil qalbi illa bil fiqhis safi wa dzikrid daim wa juhdil baligh fi talab wan nazar mustamir fillah ta'ala wa fi sifatihi wa samawati wa wasilun ila hadzihil rutbah yanqasimun ila aqwiya. Jadi urang-urang nang sudah sampai ka darajat makrifat ini terbagi kepada dua. Ada nang kuat makrifatnya, ada nang kada. Wa yakun awwalu ma'rifatihim billahi ta'ala, summa bihi ya'rifun ghairahu. Pertama dulu Tuhan aja, kada tahu nang lain. Limbah itu hanyar keluar dari, hanyar keluar mambawai urang lain supaya sama-sama mengenal Allah. Tatambaian dulu inya ja sarongonan. Kada babawaan urang lain, bini pun kada dibawai, anak kada dibawai. Kada sanggup bawai urang, sorong-sorongonan aja hanya. Lalu inya kawa mambawai urang. Tu kuat ngarannya mun sampai kawa babawaan. Bujur lah. Sepeda aja mun kita sudah kuat kawa babawaan, mun balum kuat rabah. Nah, itu. Ada nang kadua, wa ila du'afa, ada nang kada kuat. Wa yakun awwalu ma'rifatihim bil af'al. Ada nang kada kuat, ada. Lalu nang kuat lawan nang kada, ma'rifatnya itu sama, pamulaannya itu sama, sama aja pamulaannya. Nah, summa yataraqqauna minha ilal fa'il, kemudian hilang perbuatan, nampak yang berbuat. Samunyaan itu di hati ta, di hati, di hati ta, di hati. Wa ilal awwal isyara bi qouli ta'ala, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Wa bi qouli ta'ala, syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Wa minhu nadhara ba'duhum haitsu qila lahu bima arafta rabbak, qala arafta rabbak. Nah, ini kisahnya panah nih. Walaula rabbi lama araftu rabbi. Wa ila tsani al isyara bi qouli ta'ala, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Nah, ini artinya maqam baqa. Hatta yatabayyana lahum annahul haq al ayah. Wa bi qouli azza wa jalla, awalam yanzuru fi khalqis samawati wal ardi, ini maqam baqa jua. Wa bi qouli ta'ala, qul inzuru ma, ini maqam baqa jua. Wa bi qouli ta'ala, alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa, maqam baqa jua. Minta pokoknya habislah, sampai habis dah. Wa huwa hasil wa hadzat thariq huwal ashal ala aktsarin. Jalan mamandang af'al ini nang paling nyaman atas man atas. Wa huwa awsa'u ala salikin. Kalau urang nang ibadat aja lagi, nang paling lebar setretnya itu af'al jua.